Awan pakialam ko dita love life yung nga data. Basta para kanya, jay trabahok iti importante. Haan ko kailangan dita nga ayat-ayat. Takwarta ti berbirukek haan nga pipit. Solohin mo, hindi kita tutulungan, ikaw mag-isa. Ako ay masigla. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan nagpasarap ka eh. 10 benefits of no jowa. Number 1. Unlimited gala. Number 2. More ipon. Number 3. Walang stress. Number 4. More tulog. Number 5. No celos. Number 6. More tropa.